kicing sono jotana na phone kaham hingke tinte besin no bahai no malai lai fika ki jotana phone kaham hingkai mia horo wati wamani horo te waka achu te waka saimali hingke phone go basai nai mase nokra bu kisi kagete chini nok mani da bu kisi wati chera khata hingka amno amse ke sia ka muk tripwa mana ka wati phai bo bonto te sili angke ang tabu hingkai ani oats no kisi sana nai tongo chaya balok khainai kisan tongko hingkai te 2-3 bar chai mana na asuk tong siwang kakai bisa chalagra hingkai nogot than hingkisa 1 chupi tongo hingkai mana ai mana nikal bari ta hingkai namna 1 chupi tong thang tamano ke tini thana hini ang tongo ta tini thang kakai tini 1 tarik ke 2 tarik ko sekal bari kakai to hingkai amno tini thang hingkai asuk tarhui ra nyang bota hingkai amno khati mono chawi na obo hingke rong nugui man khana obo hingke mairung kai guria mairung obo ke tui chomui nakha ama ke bo hingke phungai khangkai tui chomui ri rikha hingke thangnai hangrai wo jeng awon botai khlaibai ya bara tong mani ke obo haino mani wo toni ja hingke orno tisa tei 2-3 pora hairui hingke tui chomui ri rikha hingke tini hingke ama obono awon botai khlainai bo kampai kha hingke bo di boro khlaiane hingke sari ko hingke bo yongni oro thanai aboni bagai hingke slamnai ta bo hingke yango hingkai ang taumui songno nai tongkha ke nai nei khangke khumbubar haingai tongkha ke obo hingke thakatui no agiding khe rai na kha hingke sombai sotui buli rekha hingke tini kete birihaspatibar ke dalmungsa songkha ke thakatui kaisa baja khlai rin hingke phungo ba ambani chalai situ hingke ang to chalia diti porse chasinai hingke yango hingkai laibo tani ri riphaika hingke tini hingke to ang no thasingko phunuka awon bathai khlaina hinai mairu somsa hingke amo khlainai hingkai yango hingkai ojon khlaiui chiri kalang thangpaika ama hingke bo hingke emergency kheto ma thangka ke angkai ani abono kampai hingke yang tam khaika ke yango supply botui hai tongo hingke miawo je mulai phuimani ke abono ha ganang hinai ke abono ang sugui ma tongka sudi hinai kono hingka ba kampai khangke ning aboni kisa sugra di hinai sawongka ba ang abono sugui ma tongka hingka ke obo hingkai kisa hamya rok hai pono ha ganang hinai ke abono poriskar ke khaina nango hingke abo hingka kai tintau to satung rok ungui tongo hingke abono hingkai giding khe rawi patla khe rawi ke phuran chinai olo satang rok songui chai mano hingke baksa hingke kolok khe ranai bo tongo hingke chwngke giding khe rawo ta abono yango borok bo phaio abono nagon he tongo ang hingke aske kotoma marok suka obo hingkai hilik mase yak sapai paya yak ni na nango hingke te kam tong hani gobang mano hingke ko rubber rok bo lamjakya kho hingkai angka to chung to mulai khaio haipano mulai mui rong ka sinoro asuk chap sajakya hingke jotoi 3 bar da 4 bar am sok sajak khana kiti sajakli hangke to phalgo kiti phurano iko mahai rok na ki kran khangke jatang rok songu chawta ke atekhena palia inglai tongo chung daily to mulai rok phalaio ke batam ke to asuk thogli ya kisi season bo pai thangka hangke asuk bo paine bo kuri khangke thanga ke balai rok no ang khibiri de bainai yang phatrok thangai maki kata ke abin pori hingkai to kamse paya ko ani hingkai tusing to buoi hingkai rubber hingkai to te bisi to kori khachin orong ke rubber bo lamna nangnai phung ai kha hingkai amse ke kambang go mami bo songdi yang nok ni mani yang nok rok bo kisim hudi hingkai hai kana tuktak kampai hingkai tong ta hingkai ke amno bo berija gya berna ni bo time kori hingkai ke rok je ang je nogo tam khaya amrok man rok an lifestyle nugui tong kha ke wasa sakno rok no bo berei mani rok ba berei thangi rok bo phunuknai hinai tongmani kin rok bo ang je nogo tongmani chamani kam khaimani rok nungnani select kana ke amno ase content mai ang tongkhata angke ang je nogo tongo ke ko mami songo jaw amno ang share khlai phunukai tongo ke no bunulen no akai khana ke an botai kono content sigari ke obon ang phunukai tonghan rok no ke rubber bunga tak asuk banglia ke bu phabo phalja kha baksa ke thangnai 2 din sikang bo phalja khangka tabung ke o dangdal kaisa supungya alti heng ta ke abno lambai gara na ke lambai khangke titam khaijak no finrok ani o block no paya suk jaro haike no kurungai khalogai nai tongdi skip khlaya wina
Rabar lami paika mungkin tungkha tini saltung gelap ini tamane waktu itu punggo wajak no hingga ke saltung kata bung ke temek lagi sesarika ke yang gong ke odang dal kaisa no totolan kaisa ke lami di kangke ma tu sing ke buksak thangka ke tini rabar dara kumusong ngap tu saimia ramia dara natin dara mia ra kangka tini ferara nang ke khobar sakpanya no karena ke khobar sakpai gelak kaisa gelak hingga kai tabu hingga nog bisingo kisi tangga kisi misa anjak nai rok sagrana ama hangkai to engko kheto thangjak mulai da alu da bro phuilai tongkana ki ang boti srap sa tonga ang jake thang nayan thangi man ka hangkai tabung hingke kisa asugrana hingke aina na kha hingke ti hingke musna na kha ke kisa threading khlaigrana satungo asugui ama songni nu kaw asugui hingke orke satung nango hingke palaro khlaijak khlaijagui hingke ke te ban baki porewo hingke noko yak boina khlaimano ang hatekene khlai tongo ta hingkai palaro thana nanglia hingke taur hingke khumnai thong bari tongkha baji songnora amse color nai thogo gani phone hamyani bagi ase color hamke skaya hingke tongkha hingke ang golab rok hamjak sugu haibano sinrokhe golab rok bwkrui kabo kaya ang ase khum bo kaya khum hamjak ko hini phano khum rok kaijak ya ta ke ti jaga rok bwkrui ni bagui ge o golab hingke obo hingke skeno naithok ke baro kupur obo hingke hoi thangbai ka yango hingke baba thangi be kabo hingke mandai thango hingke mairung mai sumani bo nahoi phayano bo hingke yango hingke gate ketal obo hingke mama singni gate bo khlaimani hingkai yang ti senggai riti sawo te thango tabo hingkai awan buthai khlainai hingkai korok waruk tongo ko warung hingkai te hingkai lai ko laio khainai hingkai ta koyang mai to kai bis buthai rok tangno chilia naidi oro lai jotono sugui ge or satungo toni ri rikha ke waruk botui chomoi toni rikha yang ama hingke awan belai mani rikha lai ru hingke abo hingkai abo khlaibai ya bara pho hangrai foro khlaimani hingke te baksa narigui toni jakta ke amo bai hingke asuk naithok ke khlaimalia hingke jung jeta tabuk lai tanai khlai tongmani amo bai ke naithok ekdom khlaiman khata hingke to bangkha motamoti ke te khach khlaibai ya kho hingke bwthai sigrok kawano ke aboni pore hingkai to tuggo tui rok ruui hingke oro boksai rifaika awan bwthai rok no rukhata hingke yang thapao bo hor tunglulu ke hor wngkhe tongkha naithothok sugui hingke yango hingke nono phunuknai bisingko bahai wngkhe tongkha to tuisi kutuk yako tungkha haibano hogo tulung wngkhe tongkha hingke srap sat tongkha hingke bo munnai tamni hingke phung aithrop ni simi no tui chomjak hingke norom wngsukhata hingke yango hingke ang janala khulogui rikha hingke abo hingke wasung jung godok chamani khibijak yakorong tongkho ta tabo hingkai sari wngkhe tongkha sar tinta dami tongkha hingkai sini mulai borongo phai tongo yang tuising tuijak hingkai tini hingke mulai je tongmon bebak phuiui phabo phalnai haike bak bwchanai hakai phu phrannai hingkai hablaigrana o bisingo maio hingke haboi nongna ang phuno am bising de koro sebai bwthai rongkha sukrikha koi busuk bangkha ko kusuk bangkha ta bebak kholbaian to oro berai rekana kabo to barate khora kaba jung phuipai ka yang hingkai naidi basing hingkai khai tongo bina khlaiye hingkai abo bazar o phalian hingkai yang nene tongo kete tuisa bo tongo bo hingkai bisi kholka angkhai tak sopai no kampaye hingkai tabuk ke chung kai tlang thanggaram ta amse salbo megalang tong wati se tisak phaipiran
Oro jagao jotono chwng poriskar khlaiui dawai paikha hwnkhe tabuk nogo thangui sunani simi no tongsuo kam hingkhe oro jaga tinta tongo hingkhe jotono se chikon khe amatui nai hingkhe yango hingkhe ani poja tongo hingkhe yango hingkhe bashini bo poja tongo hingkhe nogo tubui phaiui ekdom hingkhe tarahura khlai no sugui poriskar khlai ri rwbaikha yang kwchang mani bo marung suka hingkhe yango hingkhe naithok naithok no wngui tongbaikha hingkhe bazar o twlangkui phalnani hini sago baba aboni bagui chwng niko puilai kata wngkha khe saimanya bazar twlang no na nogo da bepari rok phai no khe abono hingkhe tubui phailai khachigoro hingkhe joto phalbai mano aboto siliya haibano chwng bebak phibaiya tei bo tongkha puinani hingkhe sari ni kam paiui ama tei totoi hingkha tei amani mare bo tongo hingkhe borok tabuk yong ni oro thango hingkha khe phungo norok no ang phunukmani aboni bwthai khlaiui hingkhe ah jagao no bo twlangkui thango ta hingkha khe bini amani bini bai ta boni oro thanglai o hingkhe bono kisa nainani hinui hingkhe yang gari bo phaiyaku gari nasingui tonglaio hingkhe bisi to chalia haibano gari kaham khe dai tini sogio hinui chwng gari bo sajak sok paiyaku hingkhe yango hingkhai amani bini mari ni dugan o hingkha khe oro hingkhe chwng tam paina naikha hingkhe ang hingkha khai to oro kisa tokti rok paina phaimani hingkhe yango ama hingkhe bo hingkhe yong ni bagui kisa chajaknai rok twlangnani naio hingkhe oro ni dugan malik ama hingkhe sok paiyaku hingkhe bo ayang kisa gate fatar o bo kisa kam khlai tongo haibano chwng nai tongkha tabuk tam tlangnai tlangia hinui hingkhe naiui paikha hingkhe borok bo thangui paikha ama chwng bo thangui paikha gari faika ba hingkhe yango hingkhe girja colour rok ruui tonglaio hingkhe sari bo wngui tongkha hingkhe tabuk hingkhe ang bo nogo thang sinai hingkhe tini hingkhe nogo saichung nog sinai ama kwrui hingkhe ang tei babu tongnai hingkhe ang boi kom tam paikha nog nugui mankha no hingkhe nogo thangui hingkhe nogo khulokbaiui hingkhe ang aboni bwthai khlaimani hingkhe aboni kisa chai na gana hinui khulogui chai tongmani ta hingkhe amono sariko hingkhe hor hingkha khe ang maisa chana nangkukha hingkhe obo thaisa chakha hingkhe no bohok bwsuk torui thango hingkhe alu baja khaimani tiporo niramis amo bai ni kisa chai bohok supung rana. O watui bo watui tamso watui bai tongkha masing rogo ba hingkhe khwna to ani mama ni bwsajik ani mwnai bini kalbari tongo tang bo wngna kha wanai tongkha amsuk watui tamlo watui paikha hingkhe amo nogoda thangui tongmano bahaimjani wngno khwna ba kalbari ro watui tamso watui. Horni maimi rok songbaiui chabaiui hingkhe tangoi ani room o sopika hingkha khe songma rok khe nog no share khaijakliya hingkhe yango hingkhe watui se phai tongkha hingkhe khwna to kalibari thangna hinui uansuk tongmani cancel se wngano amo ani mwnani kalibari se hingkha khe thangkha khe nog tunuknai amono ang kaisa ani o kaisa problem wngui tongo do hingkhe amono video rok khainani se bwkhasrangliya wngui tongkha hingkhe amono khaina da khaya da nayakada rwsinai amo wngui tongkha natei kisa kwtal se natai khuloknai abono ang wngui tongkha to abo bumhai problem wngkha hingkhe amo wngkha ang norok no next video o kaham khe sawui khwnarwano hingkha khe no haikhe kwrwngui tongdi ani channel o hingkhe tini bagui hingkhe amo sukjarak khe mwthakhlai sinai to norok bai ang kwtal video tubui dai tini ma laifilai no hingkha khe jotono hor kaham tata bye bye.